Right now, I just need you to get real loose. Get comfortable. Grab your loved ones, or grab your love partner. And if you're by yourself, no worries. Just follow after me. Gonna do the two-step, then cowboy boogie. Grab a sweetheart and spin out with 'em. Do the hold down and get into it. Take it to the left now and dip with it. Gonna throw down, take a sip with it. Now lean back, put your hips in it. Let's have some fun. To the left, to the left now. To the right, to the right. Now take your left hand and put it on your side. Gon' roll your shoulders. Do the slip and slide. This next part's my favorite part, 'cause it's time to shine. Gonna do the two-step, then cowboy boogie. Grab a sweetheart and spin out with 'em. Do the hold down and get into it. Take it to the left now and dip with it. Gon' throw down, take a sip with it. Now lean back, put your hips in it. It's simple, you can do it. Slide to the left, slide to the right. Now cool down, have a good time. Slide to the left, slide to the right. Do the butterfly, have a good time. Round, round, round and round you go. It's time to show out right now and take to the floor. Gonna do the two-step, then cowboy boogie. Grab a sweetheart and spin out with 'em. Do the hold down and get into it. Take it to the left now and dip with it. Gon' throw down, take a sip with it. Now lean back, put your hips in it. Take it down now, take it, take it down now. Take it down now, take it, take it down now. Bring it up now, bring it, bring it up now. Bring it up now, bring it, bring it up now. Take it down and crisscross. Bring it up now, crisscross. Do whatever you like right here. Just have fun. Gonna do the two-step, then cowboy boogie. Grab a sweetheart and spin out with 'em. Do the hold down and get into it. Take it to the left now and dip with it. Gon' throw down, take a sip with it. Now lean back, put your hips in it. Ihrü külüprü, mürü kang Tsingrang, lanü hitachi ihrü kang khümchonü lang yorocho nü kang mungse, jemla tsüre, tsakang January lang dikehnü, kang ayung lirode, letseng te chame charo, nguchimecho, chomecho adrong linung, ihrü apüm, ihrü kang mülang pehjüng, kang ayung lirode, Tsüro chongcha, sü khüto asüba, longriba, ihrü apümnü khümchoba, hitachi nünü, tsungdinü, norocho, nünü sere. Lidi müwajübong akülübong Jisu, mütola nü khyang du anengse ko aticha müla jüre. Nü amüi acho mangkunü, kukhi adrong la, tsürü phamüling chongcha papa mütonü lingesa. Nünü hiba nyümong sü, bekhyah ashila nü nüte kihchi dangkhidangnangnü, hiba chonu, hiba nyümong, hiba tsitila, tsichinung tsü nüte kihchicho kyo. Nünü kukhi ko nübi akangti, nünü mütola müwajünü, hiba nyümong sü, nü mübünü ronü lile, nünü kihchojang. Hicha lake kuthsi langba batila nü khyang khütoi mübünü liro, nünü akihchocheba nünü thsajang. Khüi tsuzarü, khüi tsasi nguchoba, khüiri mübünü liro, hiri tsuzarüti, nü müdheba, nü tsaptsiba la, mütola nünü zichisohng. Chomang tse. Mary, did you know that your baby boy would someday walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? The child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels roam? When you kiss your little baby, then you've kissed the face of God. Oh, Mary, did you know? The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Oh, Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nation? Did you know that your baby boy is heaven's perfect Lamb? The sleeping child you're holding is the great, the great I am. Oh, Mary, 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 did you know? Tsingrangba yu khüdu, khüi ihsa te chünye langnünung shulüm yunü la cho liro, Rama la yuva khüdu yuchire, hi la trodanung shulüm azengtacho ihsa khütoi khehla hi yaro ihsa müchangnü Mathi-nü thracho akhi 2 tsü khangthusohnyüre. Matthew chapter 2, verse 18. Mathi-nü thracho akhi 2 arüh 18. Rama la yuva khüdu yuchire, te khatracho yuva. Rachel-nü atsurüti nengdang trahre, abükyünü kihchicho tsonglire, tunüo arüh sobeko. Adesü thalinü hiba yu sakoba tsü Jeremiah akhi 31 yang himülanung. Jeremiah akhi 31, Jeremiah chapter 31, arüh 15, verse 15. Abüdongba-nü yore, Rama la yuva khüdu yuchire, khütang longri trahcho yuva. Rachel-nü atsurüti nengdang trahre, arüh tsibeko ko kihchonge münyire. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba Tsingrangba yu nyichonung shulüm khüi ihsa te Palestine map hila thrakehbo nguro ihsa apümnü khüdubi map hi dhingnung. Amonü thrakehba liba, amonü thrakehba liba hi ade Rama ako khüi ihsanü town yang khüdu nengdang Bible la khiko hi Rama tsü hi amonü thrakehba liba. Ako hila ihsa apümnü müdhe Jericho, Jerusalem, Bethlehem. Hila arühnü kihcho aichinü Rama town hilanü Jerusalem hi chinung kilometer 5 ako yo lile, kilometer 5. Ako ade chünye ihsanü yangchinung liba Rama la yuva khüdu yuchire, Rama lanü yuva khüdu yuchire ko yoba tsü hiba Rama müdüm hi yang wünung, ako Jerusalem ko Bethlehem hila tu dikehcho hütsü ihsanü khüdu khanglang khüdu ihsanü nyichonung müküpnung. Hila khütang tsitsa map la adesü thali ihsanü ngure Rama amonü indicate thsako liba Rama-e, ako hilang Jerusalem kilometer 5 kha amünyeu zing roko hütsüla tuturü khüta dikehcho athalang Rachel weeping at Rama. Ako nü ihsanü ngunung Bible verse hila ngunung ako hiba Rama müdüm tsü hie Rachel kong hila jurang pole sürünü wüko ade dashi hiba Rama la singdong khüdu pohki hila jurang pole Rachel tsü ako Jerusalem tsü hi. Hütsüko Rama hilanü Jerusalem chinung kilometer 5, ihsa kilometer 5 ko yode ihsa Dimapur town la la amünye tue, tunüo khanglang full Nagarjan kilometer 7 ke dashi hilanü. Hütsüko hilanü ningo thsalangnü half Nagarjan chicho roh-i tue, hütsü Rama ako Jerusalem nyaka la te ashu ashing mah, hütsü map la ako ti ihsanü khüdubi nyicho yobanung müküpnung. Ade tsi khangthonung ihsa apümnü thali Abüdongba Jisu Khrista nengla khüi Tsingrangba yu khüdu yo liro hütsüla nohlüm kyo nyichonung müküpnung. Abüdongba Jisu Khrista suronung bekhyah la adesü khütaba tu khyanglangnü Rama la yuva khüdu yuchire, ako hütsüba yuva tsüsü hita tu müchong khüdi mah tange khanü trahchoba ako yo lile, Jeremiah la khütang tsitsa yo lile, hila Rama la yuva khüdu yuchire, khütang longri trahcho. Mathi la yo lile khanü trahchoba, khode khütang longri, khütang kha ko yoro, hütsü khüdubinü yu arangcheh, hütsüko Abüdongba Jisu Khrista suronung bekhyah chiyade, Christmas bekhyah ako Mathi 1:23, mahkhanglang Mark 1:23, Luk 1:23, mahkhanglang Johan 1:23 hi Bible la zehba tsü Jisu Khrista suroba bekhyah-e, Jisu Khrista suroba yusi atsa limih apüm la künyangtanü nohlüm atsa khyaba tange khütaba adesü chünye ihsanü yuchiba Rama la khütang trahcho hi nengdang ihnü bekhyah shulanü yangchiroko kümüteo akhi amüdherü hila pümrü adrongnü ako yangchichehba linung. Ihnü thsamehrü müthsa khanglang, mahkhang chomehrü müthsa khanglang mahla, ihnü hi nengdang pathsa tsingyusü mühle. Christmas bekhyah rochide trahchoba, longrichoba, phamülingchoba hi nengdang ihnü chünye hila yangchicheh konü Tsingrangba yu bekhyah akhi kya kyonü chünye nengdang, aikya münüba dikehko, thürekheh baji, chinung ade minute 15 lile, bekhyah aikyanü la khunung, tange, ashibülung shisoba aba thapcheh lirü mahrü tsü, ihsa apümnü, künyangtanü, Tsingrangba yu khüdu nyichonung müküpnung. Mathi anyüh thüre thüro la, khüi yo liro hilanü, ihnü changta nyüba, throchehba yunü khüdu, thsanyang liba, kukhi nengdang, Tsingrangba anyingchocho. Rama la, khanü trahba, ako Rachel-nü, atsurü nengdang khüta trahcho, hila müchikehnü, thsanyang liba kukhi nengdang, Tsingrangba anyingchocho. Hila chekehba Tsingrangba yu khüdu, ihsanü nyichonung müküpnung. Abüdongba Jisu Khrista suroba kinyübong, adela town city yangdong apüm la, tangthi decoration atsa külüpba, künyangtanü nohlüm atsa kyo tsiyale. Ihnü, zita zangta romang khüdubi town mükang mülakhong, thaikhachi mükang mülade, chakang hi, decoration la bi lango atoda khüdu roh-i, khüdubinü tangthi atsauba külüple, ihnü lithro khürüte, langnürü khürüte ihnü kehbako, ako arüte tsingdhingko, nührü decoration, hiri külüpba tsi khütoto de, chakang ihrü lakh anyüh shenshene, chakang lithro adidi lakh asang shenshene, ako künyangtanü atsaula, ade khürü külüp yale, ashibülung kubo kila, adesü külüp tsiyale rübai. Ako hi apüm tsü Khrista suroba lange khyüchonung shulüm tangthi külüpre. Hütsüeko, hiroh-i tangthi külüp, akünyang la, Jisu Khrista Bethlehem la surochoe, atsitsa mütherü nyüh asangnü, ro abi mübüchoe, ako Jisu Khrista san nyürünü wüko mübüchoe, Khrista roba tsü akangcheh, Khrista roba tsü nyüje jünung nengdang, akünyang yuse arangcheh ko hi soponung müli, khüta ko chünye, ihsa, yunü la, Rama la yua khüdu yuchire, ako khütang trahcho yua, longricho yua, phamülingcho yua, hite totanung ihnü, pari anyüh pekhulang. Ezekiel te, Ezekiel sangreba thünye la, akongcho arühnü jingliba, anga khüdu ngusohcho ihsa te changtako, ako hi thalinü ihsa te aikya hütsülanü khehcheh kyonung, tunüo hiba nyümong nengdang hütsüla aikya highlight thsako. Hütsüeko, atikehlang khode ihsanü Genesis, lipo yang banungnang, lipo la khirode ihsanü yukheh atsa lede yuchire. Ako hütsü apa yukheh mah ta Joseph yukheh mahkhanglang au Jacob yukheh. Jacob-nü abi thezade rümütsa rüchiba, Abüdongba chahnü chiya adrong khyücho biba, au rümütsa, akonü la amung rümütsaba rangtsibeko. Akü Laban kula kang anyüh le liba anitpü anyüh khyüko, ako anitpü azitpü Leah chahnü tsuzarü adrong thsako, ta Rachel chahnü tsuzarü müthsa. Rachel-nü khütang dangkhidangnang Abüdongba te chingko, ako Abüdongba Tsingrangba-nü Rachel khyang tsuzarü khüdu jüko, süte Joseph ko tsijücho. Hiba Joseph suroba khanglang, adesü Rachel-nü thali tsuzarü khyünyürüba, yingdu yingrü, müngurü, thali Abüdongba te dangkhidangnangrü, anyüula thali Rachel khyang Abüdongba-nü tsuzarü khüdu müwajüko, ako hiba tsuzarü nümüsunung bekhyah la. Abüdongba Tsingrangba yochonginü Jacob-nü kula lirüti apümnü konü shemüsunü Bethlehem lang wünungba arüh shemüsucho. Khode arüh shemüsunü thezaba Rachel tsurü Joseph tsü adela tsehchinü khütang alongnyüpnung akünyangnung keh, akonü müsuchobai abükyü chahnü la ade tsehchiyarübai, akola au arühnü ta konü künyangnü ani khüdunü müsunung lile mah-e bekhyah la chiko. Bethlehem lang wünungba adela arüh shemüsunü wüde, trong yingnü khode ihsa te khüi ngusohko Rama ko tsiba mütüm rochicho. Rachel adela zatonungba mii khong karocho. Rachel hütsüla khütang phamüling. Arüh limih la sü mah, aparü limih khüdula, shitselang khüdula, Rama la, khütang adela mii khong karo. Zatonung bekhyah chibeko, akonü la hütsütade, tsuzarü nümüsuko, atherü thsako, abükyü rükutonü, Rachel, nü phamüling ta thsa, adesü tsuzarü thali anyüuba tsüsü, atherü nümüsuko, ako yoko, Rachel khütang künyangko, tange hila, Rachel, lasih thsaba, phamüling. Au jingte Joseph Abükyünü nümüsuba, Josef tsü azarü azikyah ade la tsü lalo no yale. Abükyünü ade nümüsuko, akhunga khüdu wüp yale. Tangi Rachel nü, o, ih ade la hiba limih lanü tsinung bekhyah chiko. Ihnü itsurü anyüh ko ini Jakob pehjünung bekhyah chiko. Ihnü itsurü anyüh ko ini pehjüba tsinung ih lasih king nü mükohre. Rachel lasih king la, hütsü lümchehroko. Hütsüeko hiba Rama mütümla, Rachel nü khütang khanü tacho. Abükyü ade la sotsirüba, alongdi mühle. Akola abükyü ade la khanü taba, longrinü taba khanglang, abükyü hütsüla, tsuzarü Benjamin tsü nümüsu pehjüba sücho. Jakob nü, anitpü Rachel, singdong khüdu pohki, thrarang pehjüba khanglang, abi khyang nümüsu jüba, tsuzarü Benjamin, ako Josef nye nü konü Bethlehem lang wüchoba, yukheh la khütang tsitsa yo lile. Hiba Rama mütümla Rachel traba tsü, tsuzarü pehjü, nirü pehjü, abükyü alongri, akang ayung künyangta lirochoba, abükyü hütsüla changka pehko, parü limih la thrarang pehko. Atsiba, mübünya anyüh pehkulang ihsa te changta rocho kyonü. Khode, Nebuchadnezzar nü, alimih apüm la yangthsa thsanung dikehcho, abinü shemüsuba, Jerusalem, bekhyah anyüh likyonü, mücheko. Ako abinü, atsiba bekhyah yocho kyo, ihnü hiba Jerusalem lanü, tase zerü, lümlong zerü, akhi amüdhe lirü, athongrü, nyitsarü hajar thüre, ihnü nüchehnung, ako ililang Babylon lang nowüpü, Babylon yanglih, thali külüpchinung epü, hajar thüre, abinü hütsüla throcheh khyako, anyingchorü, toma doshirü, mahkhanglang chingjanü dorü, khingkurü azarüti, pehjüko, khingchi müsurüba, akola arüh, hajar thüre, nowüpü, Jerusalem lanü, kilometer münga nowüpü, Rama la, Rachel thrarangba, Rachel traba, mütümla, hütsüla, nüpülongba khanglang, adela, cho, pade, Babylon lang pade, küm adela exile, arüh hajar thüre, akhi amüdherü, akurarü, sapai azati, kümtsirüba, hütsütade, Jerusalem la lirü, Bethlehem la lirü, mükang lirü, arüh district la, khingkurü, azarü, apümnü, ihrü tsurü thezaba sü ade notsi yale, graduate thsasohpü, adela akhi amüdhe ngusohpü, sapai la züdusohcho khali, Babylon yangthsabanü, notsi yale, hajar thüre tsü thing, Jerusalemrüti trah müsurüba. Hila Tsingrangba yunü ihsa te ade khüi khiko. Jerusalemrü liza. Alimih ring ringnü arüh trah müsurü. Tase aze. Hajar thüre kümtsiba parü lilang. Mütha lisohnung tsü. Kümtsirü tsü khingkurü azarü. Ako khüta mütsa tsudu jeni apüm trahnü. Ihrü tsurü ini notsi yale ko arühnü iwücho. Ako arühnü thingyarü yangthsarü using rochonung müko, Rama la shibülungpü, khai arüh lilang Babylon lang kümtsichoba, ihsanü yukheh la khütang tsitsa ngulile. Hiba sako Rama la, Rachel traba roh-i, Israelrüti, Jihudarüti trah müsucho, atsurü nengdang trahcho, thelarü nengdang trahcho, limih nengdang trahcho, ihrü limih la, langnürü ade khing atsa, hitoi lichoba, kümtsi bepü, ihrü limih ating bejüpü, Jerusalem ating bejüpü, parünü hoi hitsi bekoba, longri phamülingchoba. Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Khode ihsanü hiri apüm khithing würünang, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa khode roro, Abüdongba jingte chünye alimih kida thingte, alimih atünung ke, kukhi athsanyangnü jingko, kukhi la phamüling rokhangba, Abüdongba Jisu Khrista jingte amünyi mürochehba auti, Abüdongba Jisu Khrista yang mürochehba atwarüti, ayarüti, Abüdongba Jisu Khrista yang mürochehba tsuzarüti, thezarüti, kunuti, adrong amünyi yang wobeko. Kukhi la hiba athsanyang, Rachel nü khüta, tsuzarü thing, ani thing tacho, atwarüti, lasih king, athsanü jingnü, arüh nü shiki sho, alimih hi khüilang khüta tsibero. Künyangta December tarik 1 lanü, Hornbill Festival, limih mükya adrong lanü roko, Kohima yangdiba la khütang tsü mungya leko ihsanü yuchiko. YouTube ako video lüpchola ihsanü ngurü. Tange hütsüba, mükya mütümla, tu khüta asükhümnü jingrü chiro, tu khüta athsayanü jingrü chiro, hütsüla müzerü nengdang, yujeba, Christian kukhi, turüti la, khütoi müsi sangnang ro, kunuti khütoi, hütsüba mütümla wü, akang thsayang yaro. Abüdongba Khrista suronung pekya, parü longpi künyang lide, limih shutsa künyang ta, limih shutsa künyang kashi, limih shutsa lümchung nü tingke, kang ayung khübülung yoba choba kuthsi apüm thobe chodu mahba, akang thsayang liba, hi nengdang, Nagarütinü, hi nengdang, yutirütinü, hi nengdang, Sangtamrütinü, taro mütaro, Rachel nü, tsuzarü ting ta chokyo. Babylon lang, tase zerü, akhia müdhe lirü, hajar thüre nozite, Jihudarü Israelrüti ta chokyo, nünüsü ihsa limih nengdang müta tingo, akang khakuja mücha tingo, Abüdongba Jisu Khrista nü hi lichehnung shulüm, abi limih yang rorü khali, alimih la hitoi thsayang peba, alongdi müli. Athsayangnü jing royale, hütsünü Abüdongba Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile, Jeremiah, sangreba khüdu arüh thüre mangala, Abüdongba-nü yore, yore, Rama la yuva khüdu yuchire, khütang longri tacho yuva, Rachel nü atsurüti nengdang tare, arüh, tsibeko, ko kichonge, münyire, hita du tsibeko, amünyi langla, yongkha arüba. Sali mükhütsutsucho arüba. Yocho münyiba arüba. Fo müle mütsaba arüba. Jen arüba. Nada nü khingcho mübo müshicho arüba. Küm tsibeko arüba la arüh rako no tsibeko re ihrü tsurü. Ini no tsibeko re. Ini to no tsibeko re ko müsi changnang. Amünyi arüba la tsikhangba. Amünyi arüba la likhangba nengdang khütoi müsi changnang yangchi tingcho nünü. Abüdongba Jisu Khrista jingte chünye ihsanü shiki chonung bekhyah chibeko re. Rachel nü tacho kyonü. Abüdongba Jisu Khrista jingte yujeba nohlüm mütsa khyünung bekhyah chibeko re. Khode Abüdongba Jisu Khrista Bethlehem nü surocho. Abüdongba Tsingrangba lümchung arangcheh lirü thsachonü. Hiba tsuzarü Jisu Khrista Herod yangthsabanü müpsehnung yangchile, ako rangchehcho. Hütsüeko melang khunü Joseph, Mary, ako nga Jisu tsünang, ako Egypt lang nücha shomülangnü rangtsibe. Asisa müdherü, lümlong alirü nyasang, nührü Herod yanglang tava langba khyang nührü rangtsibe. Ahiba lang tekha, amütsaba lang tekha, aronung liba Khrista suronung liba tsünü nengdang lang asi bijünung shulüm, Abüdongba lümchung nü tingke, lang aba lang nü tsi, Abüdongba-nü thongucho, yocho nyinü arüsang, Herod yanglang müwü, lang asi lang khyako. Abüdongba Tsingrangba yocho nyi, Mary Joseph nü, Jisu Khrista tsünü ko amülanü Egypt lang rangtsibecho. Khode Herod yangthsabanü hütsü ngucho, oh, ihsa lila, ihsa lila. Kang anyüh ko apoki, thezarü khütoi lirünang müpseng. Rachel nü tacho kyo. Kang hajar adrong shang adrong bekhulang. Jerusalem lanü, akurarü khia müdhe, Babylon lang kümtside, Jihudarü tacho kyo, Jisu Khrista suroba bekhyah la. Kukhila tsuzarü aziba, müpsehberübai, kyüsehberübai. Herod yangthsaba yuzingnü. Nebuchadnezzar yuzingnü kümtsicho kyo. Akola arüh hütsüla, takhi tayo, amüla tikehchoe. Ako ihsanü Bible la asi azengtachola, Jisu Khrista suroba bekhyah, tikehchoba müdhe lile. Rachel nü alang shang hitoi bekhulang taba mütüm Rama la, Babylon la Rama, Babylon rü Nebuchadnezzar nü, norokonü, hiba Rama la, tanü, zatsiba, ako kilometer münga arüh district la tue, Jerusalem district la tu, Khrista suroba bekhyah kang anyüh ko apoki, kukhi apüm la atherü tsuzarü, müpsehjürü tsü, nü tsurü kang anyüh, ako apoki müpsehchoi langlang, kyüsehchoi langlang, nünü sü tu lümnung. Hiba müpsehba yua arangcheh tikehnung, tikehsohnung, Abüdongba lümchung nü tingke, atikeh la, lipo lanü, Abüdongba Jisu Khrista suronung, ako hütsü bekhyah. Kang anyüh ko aboki apüm müpsehnung e hütsüko Rachel. Nünü tsuzarü nengdang trang ako Abüdongba-nü choyo lichoba. Chünye hiba Jerusalem district la ako Jihudarü Israelrüti trahchoba yuva ihsanü yuchire Christmas bekhyah khode roro ahi azengtacholang müwüpü hiba bekhyah khaulang la künyangta Khrista suroba kangchehjüba suroko ko künyangtanü rachide khaulang la kukhila phamüling tsuzarü au khuba kang anyüh ko aboki azarü apüm müpseh kyüseh süsohba Israel limih apüm la trahchi trahyoba yuva amüla yuchicho kyo. Chünye ihsa Christian yutsirüti hiba trahchi trahyoba yuva Christmas mahpü ihsa apüm nengdang kukhila tsuzarü nengdang trahnung ihsanü au nengdang trahnung aba nengdang trahnung amnüla chahkhang beko arüba la lile Abüdongba Jisu Khrista jingte hütsüko hiba Christmas ko yoba tsü khaulang künyangnü linungba tsü yuje tu Khrista khyüchonungba tsü tange Abüdongba Jisu Khrista khyücho künyangnü mungba jingkhi atsa khyüko tsuyongnung atsa khyüko tsünü mungba hütsü du mah ta nü tsurü nengdang nünü khütopi trahro, nü ni nengdang nünü khütopi trahro, nü nitpü nengdang nünü khütopi trahro, nü lithro nengdang ako nü kukhi nengdang nü yangdong nengdang nünü khütopi trah dhingcho. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa apüm nü shiki khunü hiba Christmas te khyüchonung. Hiba Christmas ronung liba tsü khode nünü lungrinü khanü nünü trahro hiba amüwanung tsü nü nengdang thsanung ako hiba amüwanung la nü künyang longphinü wünung. Amüi yutsirü tsüti Abüdongba Jisu Khrista suroba hi mülung khüdu nengdang akünyangnung ihsa akhümchongrüti nengdang tange hütsü bekhyah lirü nengdang khütang khanü trahcho ako hütsü kukhila achangba rocho nengdang kukhila phamüling müronung nengdang ihsanü trahnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Hütsünü Bible la Rama la yuva khüdu yuchire ako hiba yuva tsü atsa mahnung. Ihsa yang mürosohnung shulüm Babylon la kümtsiba roh-i ihsa yutsirüti adrong amünyinü kümtsibepü arüba la likhangle hiba arüba lanü lichehba Christmas khüdu thsanung. Ako Abüdongba Jisu Khrista jingte 23 romangtinü tikehpü 25 romang dashila amünyi lanü arüba lichehba Khrista sü ihsa nengdang suronung liro hütsüba amüwanung tsü khyüchonung tunüo Abüdongba Tsingrangba-nü hita nyingcho lile. Achangka tsü Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla khinü hilanü ihsanü amüwanung müküpnung. Abüdongba-nü hiri lungri lirüte hita yo lile. Arüh 16 Jeremiah 31 arüh 16 lanü ihnü khijo wünung. Adrong müchangtanung tangi nünü hita nyiyang. Tazang ko nü shiki nyipe. Nünü nü tsurüti nengdang nguchicho apüm tsü müchiyapü mülinung. Hallelujah. Arüh arorüh lilanü ihnü thali noronung. Nührü aronung alongdi lile, nührü tsuzarüti thali ihnü norojünung, nührü tunüsü kihchikhangla. Ih Abüdongba-nü nyingchore. Israelrünü lungri yocho yuchiko ihnü. Abüdongba ihrü amürasehcho kanglungrü kyole ta. Nünü yocho nyinung ihrü te tong. Ihrü thali norong. Nü Abüdongba ihrü Tsingrang yang thali rong. Ronung ihrü rungnüm lile. Nührü tunüsü yocho nyikhangla, nührü tunüsü yuje la Abüdongba jingte azikyah kang rokhangla. Hütsü nengdang ih tsothe Jisu Khrista nührü yang müthehchürünung. Nührü alungri apüm ihnü akünyangnü mülijünung, atbachinü mülijünung. Nührü rü aliba apüm alechehba ihnü müthehchünung. Rong Abüdongba Jisu Khrista yuje la khyüchong ako abi te aronü hiba Christmas künyangmong, hiba Christmas amüwanung tsü hütsü. Hiba Christmas la nünü shiki khangre. Hiba Christmas la Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngu amüwanung ajingcho ngunung. Nü yingyale Khrista-nü Rachel-nü atsurü ko ani thingke. Ade zaperi angko lasih thsacho kyo. Nünü nü tsurü ko thelarü kukhi limih nengdang nünü trang. Abüdongba Tsingrangba jingte Israelrütinü tsuzarü ako asitsa müdherü akhya müdhe akurarüti nengdang tranü adela alongdi mühle kümtsile angko tranü yingyacho kyo. Abüdongba Jisu Khrista jingte nünü tranü khode nünü yingro Israelrüti Jisu Khrista suroba bekhyah arüh tracho alongri suro hütsüba tsü mülijünung e ako hiba Christmas ku nü müwajünung. Hiba Christmas ku nü khyang kutsüp yoba jünung. Aronung hiba Christmas ku nü amüwanung thsanung Abüdongba Jisu Khrista yunü ihsa apüm te yore. Khütoinü yuchiko ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü la müwajüng. Amen. Rangliba Tsingrangba yu amüla sakunü ihsa michah chomüchiko, nü tikehba la Tsingrangba-nü la müwajüng. Hütsükonü ihsa ayuchirü apüm sü amüwa ngukoba ihnü longtire, ihsanü achangka thapchung yangronung, achangka dangkhidangnang amülungnü, ihnü hütsüta dangkhidangnang yunü khüto nyü ihsa te changtaba khang ihsa müjangnü dangkhidangnang thsanung, akhudiba. Hapta anyüh khangla ihsanü longphinü yingba Christmas ihsanü shirnung lile. Hütsüri nyümong müchidashi Tsingrangba-nü ihsa Dimapur la liba Sangtamrü kukhiti apüm la shaptinü khümchoba jangba ihsanü kihchinung anyüla. Atutinü dikeh ihsa hapta yung nguchiwüde Tsingrangba rü atroba, Tsingrangba rü lanüba tsiyonung, konü hiba thapchi adikehlanü achangchi Tsingrangba-nü troko, atsüninü nengse jünung, konü hütsüta aronung kangsa, hiba nyümong sakola, hila pümlirü apüm hütsüta atsauba lanü ro ihsa zichinungba, Tsingrangba te kihchinü, ihsa müjang dangkhidangnangnung konü, ihsa Reverend Pastor nü, pemi khüdunü zikanungba kihchire, müjangnü dangkhidangnangre.